belut kecil pun nggak apa-apa, yang penting setrek. Oke teman-teman, ini ceritanya itu aku lagi ngurek. Nah ini aku pas cuekin ternyata ada belutnya teman-teman. Pas aku urekin itu langsung makan tuh teman-teman tuh. Wih mantap mantap tuh, tapi belutnya catit teman-teman tuh. Aduh, di sini itu apa, belutnya itu kecil-kecil teman-teman. Ini aku ngureknya itu udah ada sekitar 2 jam teman-teman, dan ini aku menemukan lagi dan ini aku setrek lagi. Wih mantap mantap. Dan ini nih hasil sementara teman-teman, akhirnya aku mengpinggir berteduh dulu.